Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak teman-teman, jumpa lagi dengan Arakan Channel. Kayak teman-teman, ini masih pagi, pukul setengah 6, dan di sini saya pernah mancing pertama kali, mancing malam teman-teman. Nah, ini posisinya teman-teman. Tuh, di sini kemarin dapatnya lele sama wader babon. Dan kali ini saya mau coba casting teman-teman. Mudah-mudahan ada gabusnya ya. Nah, inilah posisinya persis pinggir jalan poros teman-teman, Jalan Jenderal Sudirman Sampit Pangkalan Bun. Oke, mudah-mudahan kita ada sambaran. Lanjut. Mantap mas bro. Oke teman-teman, kita pindah lokasi. Cuman dapat 1 ekor teman-teman. Nggak kena teman-teman.
Kaget Mas Bro, kejar sampai sini coba. Tuh. Strike. Kena juga teman-teman. Mantap. Nah, kocolan tapi udah layak konsumsi teman-teman. Wah, kocolan teman-teman. Kita rilis saja ya. Rilisnya sebelah sini. Oke teman-teman, mungkin cukup sekian video saya kali ini. Hanya dapat 3 ekor, satu kita rilis karena belum layak kita bawa pulang ya. Oke, terima kasih yang sudah menonton, dan buat teman-teman yang baru bergabung jangan lupa like, komen, dan subscribe. Terima kasih atas kebaikannya. Salam strike, mantap.